Арифлейм ұсынады. Шақыру компаниясы жетістікке жетуіңізге бәрі дайын. Жаңа күн міндетті түрде жасауға қажетті көптеген істерден басталады. Басты әріптестерге қоңырау шалу, кездесуді жоспарлау, вебинарға дайындалу. Және де міндетті түрде таңғы ас ішу, себебі ол күні бойына қуат береді. Қандай жақсы! Бізде осы шаруаларды өзім ойнына алатын асы көмекшілеріміздің барына. Дәмдәрі пайдалы бутерброд жасау үшін сүйікті тостерде қуырылған нан күннің басталуына қажеттінің бірі. Күннің жақсы өтетіні сөзсіз. Біздің бизнес күніміз жалғасуда. Қанша іс жасалды, бірақ жоспарларымыз әлі де көп. Сүйікті коктейлімізді ішіп, демалыстан ләззат алу үшін үзіліс жасауға уақыт келді. Көмекке таптырмайтын аспап келеді. Бұл ең дәмді әрі сергітетін коктейлдерді жасауға көмектесетін блендер. Қосылыңыздар, бәрлеріңізге жетеді. Күн соңына жетті, және де бір пиала хош иісті шай ішіп, қорытынды жасауға уақыт келді. Қанша істі жасап үлгердік, өз командамызға визажист пен шеберлік сабағы өткіздік, жаңадан келген адамдарға қоңырау шалдық, басты әріптестермен іс-шара ұйымдастырдық. Айтпақшы, командаға 10 жаңа кеңесшілер қосылды. Күн шынымен де жақсы өтті. Біздің ішаруамызды өз алып, жетістіктерге жетуіміз үшін барлығын дайындап қоятын асы көмекшілерімізге рахмет. Шақыру компаниясы жетістікке жетуіңізге бәрі дайын. Қосылыңыз.